Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu tene un konvidadu spesial, Willy G Louco. Agó, Tranquilo. Kanpion? Ali li, oi. Mau ku dexa-m pa pon tragu. É, ali la. E tu anda mesmu lugar la ka ta sai nunka. Fladu ma pon tragu é so nomi di agu ki ten, ma sta seku. É simé? Na sekura go paxenxa. Agu nen na tornera ka ten. Difísil nton. Kel poku ki sai pa aproveita. É, kel poku ki sai, gera ta ten ku mundu kuza txeu. Ai, ai. Yeah. Bom, uh, é, é bom ter no nha lado. N ta sigi bus trabalhos sempre. Uh, N ten acompanhado bus lançamentos, bus músicas. Também sabe mo ta fazer algumas produções. E é disso que nós ta fala ali hoje, pessoal. Nós recebemos nha convidado fixe. Da Minis One Love, que levo. Qual é, menino? Barulho, tá fixe na casa. Yeah, one. Agora, quem que é o Willy G? Louco. Bom, Will de Louco, esse manhã todo é um gajo simples. A mi, é aquele que me é, você entende? Gata bem flor, mas mim nunca mais, mas me mais que tudo alguém. A mi, a mi é mi. Da fazia cenas de maneira que me tá sente bem, coisas que me tá sente para dentro, tenta transmitir para outros alguém sentir ele, você entende? E modi ki bu entra na mundu di múzika? Foi na escola, influência de amigos. Tava dentro de sala de aula, começa a escrever letras. De lá do nada, decidi na grava minha primeiro som. Foi motivo de piada de muitos meus amigos. Um pan desiste, mas meu irmão chega na minha e assim, Will, ele, você desiste, não tem problema, grave. E hoje, graças a Deus, dá um grande avanço, bate aprende pouco a pouco yeah. com artistas maiores. Yeah. Está naquele caminhar ali desde 2010. E Deus que ajuda que desiste, mano. Para além de fazer as músicas, também eu fazer seu nome ser conhecido, eu yeah. fazer músicas para outros maltas, produções. Produzi uh, X alguém, yeah. X rap paper, mulheres também. Uh, foca no vídeo, produz vídeo, sem escola, sem nada de aquela, yeah. Um foca de mim para mim na casa, com a ajuda de internet, um bocadinho, se bate bem. De que hoje já está produz alguns alguém vídeos, está com um produtor Digital Fam, mas também tem de meu, Loco Pro, né? Yeah, yeah. Trabalha assim, de mim para mim. E mora que você ser pro, pro, procura e pessoas têm conhecimento de boa como trabalho, uma que você ser aceitação de vos trabalho. Yeah. Tem alguém que está chegando a mim e está falando assim, Will, também se fazer um vídeo, por exemplo. Também se fazer um vídeo. A hora que bocava, vou dar um preço de vídeo. Esse que respeitou ele por modo aquele nome no mercado, que está, assim, né? Yeah. Esse que te deu aquele valor. Mas se bu para para bu olha, às vezes tem alguém que tem nome no mercado, mas tem talento. Assim, né? Tem talento, tá faz trabalho muito mais que certo alguém que está no mercado. Tchau vezes nunca tá ser lá muito respeitado, mas tem alguém que te reconhece e te dá aquele valor que te merece, né? E, e, e as músicas, uh, então no temas e que você lança e muitas voltas de relacionamento entre casais. Yeah. Não sabe se a história que te passa com o bobo te inspira em outras pessoas. Algumas histórias de meu um te inspira nas histórias de alguém, coisas que então já te acontece, né? Para de monta flow, é meu um gajo, tio romântico. Então, não querer transmitir que alguém está sentindo para dentro, para tentar tocar no coração de alguém. Depois mesmo fica a canta músicas ali para falar de bang bang e isso, mais aquilo para influenciar alguém no meu caminho, deixando tocar alguém no coração, peixinho, entende? Me cena é peixinho, coisa é Ou, ou também com sentimentos de pessoas, Yeah, é isso. aquela, aquela é o objetivo. Exatamente. Uh, e nesse percurso de praticamente 10 anos, uh, aquele que foi um que te reconhece um momento que você fala, uh, uau, tem algum passagem que acontece que você fala, que você partilha conosco ali? Yeah, momentos que marcam mesmo foi um show que andava na Calbiceira, Yeah. um na Santiago com um na Somada. Foi que três shows lá que foi marcante para mim. Um, também na Serra Malagueta, onde que gays acompanha, que não é mais gays que acompanha a música, canta junto comigo. I ora ki bo bu ta sta riba palku ta kanta bo e algen ta kanta bu son é un emoson dentu bo en grandi, entende? Ya, i bu sa ta speraba na altura ma bu tinha kel aseitason na kes lokalidadi la? Nada, nada mesmu, nada, nada. Foi un spantu, un surpreza, te kanela tremi, N ka fika la mutu asi, kel N ka sa speraba, Ya, foi foi un surpreza. un surpreza pa mi, ya. Ma kela ta motivau pa bu kontinua na múzika? Ya, motivan mesmu, motivan mesmu, motivan. Kel feedback ki N ten stadu ta resebe txeu, kada bes más algen ba ta txiga na mi ta fla-m, Will, N kre manda-m bu son, Will, N kre obi bu son, Will, bu ten un son sábi, N kurti bu son, Will, bu son li faze-m txora, N kurti-l dimás, N sa ta da so replay pa N obi. Kel-la é un motivason en grandi, sa intende? É un kuza ki tudu artista ta krê obi di ses fans i el ses ouvintis, ne? Ami, até oji mésmu txiga un minina na mi fla-m si, Will, ka bu para kanta pamodi si bu para di kanta N ka ta entra YouTube más. Kel kuza la Marka-u? Marka-m, ta marka, ta marka Ta mésmu. marka, no. Ya. I voltandu na produsons, ken ki inxina-u mexe ku botons i ku. Bon, ami pa N fla-u, sima N fla-u kel óra, mi so na kaza. Ya. N ba ta prende di mi pa mi, ku ajuda di internet, na épuka net na Kau Verdi ka éra mutu la si, bu ta intende? Dja mi N ben di família póbri, N ka ben di família riku. N ka tinha kel dinheru pa N ta poba megas, kes kuza la pa N ta sistiba un aula online, Dja N ba ta mexe, ta brinka ku Vegas la, ku un sinplis konputador fraku. Ba ta brinka ku el, ba ta brinka ku el, senas ku puder, bola ta bai pa li, bola ta bai pa la, influensia di dizenhu animadu, N ba ta faze un senas asi asadu ti ki N ben faze nha primeru son, N fla N sta faze videoclip del. Dja N ben ba ta faze, apezar ki vídiu txeu erus, txeu asi, ma ku ténpu N ba ta panha kel prátika. I sirbi pa bu prende, ne? Ya, pa N prende txeu mésmu. I óras ki odja bu primeru vídiu, bu primeru produson, ku konparandu ku oji. Bo, bu ta ri, é un grasa ki ta dau dentru di bo, ta fla, bo, ta duru na kel ténpu. Ma é insisténsia, ne? Ya, insisti sin. I tanbe N ta fla-u, N ka staba mi sô na kel ténpu. N tinha Astro ku Fiti B, kes dôs algen ki influensia-m entra na mundu di múzika. Es ki sénpri da-m kel grandi mural ta fla-m si, No, kontinua, Fininho. Jason tanbe, nha irmon, fla-m, Kontinua, ka bu para. Un dia algen ta ben odja ma bu ma bu ten kel valor. Asi, en térmus di vida, en térmus di múzika, foi para la ku Lilmar. Lilmar studu na Kastelon, N ta fikaba se tras, N ta odjaba kuzê ki el sta fazeba, N ta bai la na kaza, N ta ba fazeba tanbê. Ma ti ki la mi N panha kel manha, N fika ta faze-l di mi pa mi. Oh no, i oji bo ki ta faze bus produson? Ya, oji mi ki ta faze nhas produson, N ta bai na un studu la, N ta grava, N ta bai na kaza, na kuluna di konputador, N ta faze Bu ta faze instrumental tanbê ô sô gravason? Instrumental, ba tenta, ba tenta, ma N fla N ka ten paxénxa pa kel-la. É nisisáriu txeu paxénxa, ok? É nisisáriu txeu paxénxa, sim. Si bu ka ten kel-la, ka ta bai nunka. I bo ki ta sta na ária di produsons i tudu, kuma ku ta odja múzikas atualidadi ki sta ta sai oji, sobretudu na kamada jóven? Bu ten gostadu ô bu ten atxadu ma ka sta ku grandis kualidadis? Ya, ami N ta fla-u sinseru, N ta ser sinseru, ten múzikas ki ka bali pena nen obi, ma ten múzikas ki bali pena pamodi ten jovens ki tene txeu talentu i ka ta obidu, i ten jovens ki ka ten talentu sa ta obidu más ki kes ki tene talentu, entende? Txeu algen ku bons mensaji ta transmiti, es ka sta dadu ninhun inportansia, entende? Apezar ki apezar ki gosi es kre so kuza pa sukudi korpu, ya, kela nada kontra mas. Imajina nha fidju di li óra ki ben nase, ki ben kumesa kria, fika ta obi so kel múzika di sukudi korpu envês di ta obi un Hélio Batalha la ô un Young Semedo ki ta fala aserka di nos sosiedadi pa kuzas midjora, bu sta intende? É kel-la. Ten jóvens Sima N fla-u, bali péna obi, má ten uns ki tanbê ka bali péna. Sen fala di bang bang, pistola, fuma, bebe, kel-la é ka la mutu un izénplu asi. Influénsias negativu ki bo bu ka krê na bu múzika i bu ka ta konselha ningen a tene-l, né? N ka ta konselha ningen a tene-l. I bu ta atxa ma múzika é un instrumentu di iduka i di pasa mensajen ki pode motiva pesoas? Ya. Kel antadju sim. Pamodi múzika N ta fla-u, tudu algen ta obi. Tudu algen ta obi. É bon bu transmiti kuzas puzitivu di ki kuzas negativu. Si bu kre un sosiedadi midjór, é midjór kuza puzitivu di ki sénas negativu, bu sta intende? I li na praia, modi ki bu múzika sta ta toka? Alguns rádius ta toka nha son, uns é alguns konhesidus ta tene na móvel, ta spadja pa algen asi ki obi kurti. I undi ki bu kre txiga ku bus múzika? Bon, ami nhas múzika N ka ten kel asi pa N fla vontadi, anbison di fla-u N kre ser famozu na múzika, nau. Apenas mi N kre un nomi na merkadu komu produtor mesmu di vídiu. Ki nha sonhu é monta un inpreza grandi pa un dia N ben realiza un filmi li na Kau Verdi pa transmitidu na mundu interu. Isso é bom. Isso é bom e mi sendo ator N ten tudu a kre ki es sonhu realiza e pode konta ku mi na undi ki é posível. E sima bu fla oji bu ten internet é un mundu abertu pa investiga e pa studa, pa prende kada vez mas, pa evolui. Alvês bu ta precisa di recursos pa ten un grandi câmara, un bon un bon un bon computador pa faze un bon imagen, pa ten midjor qualidadi, ka si? N ta acredita ku bus trabadjus ki bu sta ta faze oji, aos poucos, bu ta ta konsigi ten kel kondisons finanseira pa un dia bu konsigi alkansa bu sonhu. Ya, até porque mesmu ami N ta fla-u, N ka ten es propi material. N ta trabadja ku algen, é ora ki da, si ka da. Di bo, entende? Dja senpri N ta tenta faze nha sforsu másimu pa N konsigi realiza un trabadju di un algen, bu ta intende? Algen ta txiga na mi ta fla-m si mi faze un trabadju, talvês ta da-l, talvês ka ta da-l, bu ta intende? Dja N ta tras di tenta, tan difísil pamodi N ka ten komu konsigi kel un mákina mésmu pa mi. Até dja N pidi ajuda na munti lugaris i es ta promete, ta promete, es ka ta oferese. Kel-li é un kuza komun li na Kabu Verdi. Bon pessoal, li sta un jovem ku sonhu i ku projetu ki ki oji sa ta da i ki pode ten retornu puzitivu. Kenha ki ten kondisons, entra en kontatu ku el, sa persebi, i tenta suporta kel projetu, kel inisiativa li. I N ta kridita ma ten ta ben ten retornu tantu pa el i pa ekipa ki el ta ben monta i ta ben alimenta txeu família, o nau? Exatamente. Mas si ka for des kazu, nha manu, sima ta fladu grão, grão ta intxi papu, poku poku bu ta txiga la. Poku poku bu ta txiga la. Yeah. E un tema di un son mesmu ki N tene pa mi entra em brevi li. Tanbe Ok. xa N aproveita N dexa nhos ku un son novu ki N kre ben tra ki txoma Mi Louco. É un kuza ki N ta fla un vídiu ki nunka N koi nun kauverdianu faze. Temas eroikus. Tipo DC Comics ou Marvel, sa ntende? Izénplu, Flash, Superman, algen ta bua, algen ta kóre rápidu, sénas di vídiu, téma engrasadu mas e kuzas di superpuder, kes kuza la, sa ntende? Ki N krê ben traze li pa N ben invisti na kel séna la pa N oia si algen ta kurti tanbê kel-la, sa ntende? Pa mininu bai odja fla si, uau, bunitu, sa ntende? Kes sénas la, múzika tema é Ami é Louco, ke ta fala di mi si un bokadu. Kanpion, kanpion. N ta dizeja ki pesoal, mi N sta li kuriozu ta spera pa pa es projetu, pa N analiza i pa N odja tanbe i ten oportunidadi di partilha ku nhos, o nau? Ago N ka sabe si falta algun pergunta pa nu faze-u o si bu atxa ma dja nu fla u bastanti. Nau, mi pa mi sta di bo, mi pa mi sta di bo, ya. Pessoal, li ta fika so un konviti pa nhos bai la na se kanal Willy G Louco i nhos sigi nhos konxe se múzika, sta la nha baixinha, sta múzika di kazamentu. Kaza, kaza ku mi, eu ta due, ilude munti. É gajo romântico, é tema de relacionamentos, você percebe? Obi e partilha ku bu kretxeu também, você entende? E partilha no bu Facebook, e partilha amor. Mas Nomi mesmu na youtube, kanal, N kaba pa muda-l pa Digital Family, DG, i pamodi é kel produtora ki N sta djuntu ku el i pa da un más avansu dja ki nha kanal sta ku más subscritos, dja N disidi na muda-l nomi i trabadja la komu un inpreza. Tudu bes ki N faze un vídiu di meu mesmu N ta pô-l la, ma tudu nhas trabadju sta la, ka nhos dexa di akonpanha, nhos ka ta rapende. Un ta fla nhos klaru, nhos aguenta kurason pamodi Nhos ta xona. Ya pessoal, nhos fika dretu, obrigadu i one love.